Croes i'r gyfres o fideos yma sydd wedi cael ei ddatblygu gan y tîm dietegydd gymunedol Caerdydd y Fro. Fy enw yw Sian, rwy'n un o dietegwyr yn y tîm. Ein gobaith ar gyfer y fideos yma yw i rhannu syniadau a chelpiau'r eich taith i colli neu rheoli eich pwysau. Dyma'r fideo gyntaf yn ein gyfres o 5, y gallwch ei gwylio yn eich amser eich hun. Efallai y bydd rhai ffilmiau yn fwy perthnasol i'ch anghenion ac eraill. Dyma'r fideos arall yn y gyfres. Colli pwysau mewn modd realistig, gosod targedau realistig, cylch diet neu diet cycling, a rhesymau dros fwyta. Helo, Sian Evans ydw i. Dwi'n un o dietegi sy'n gweithio am y tîm. Wrth feddwl am golli pwysau, mae pobl yn aml yn mynd ar daith. Gobeithio y bydd y gyfres hon yn edrych ar colli pwysau mewn ffordd wahanol ac yn eich helpu i feddwl yn fwy cadarnhaol amdani. Rydyn ni'n mynd i ddechrau drwy edrych ar rai o fanteision colli pwysau. Mae'n debyg eich bod yn ymwybodol o'r manteision iechyd sy'n cysylltiedig â colli pwysau ac y debygol o deimlo o dan bwysau i wneud newidiadau, yn enwedig oherwydd Covid. Ydych chi erioed wedi cael rhywun yn dweud wrthwch, mae angen i colli pwysau drwy fwyta'n iachach a fod yn fwy actif? Ydy hwn yn swnio'n gyfarwydd? Yn anffodus, nid yw mor syml â hynny. Mae bywyd yn aml yn tarfu ar hynny. Nid yw cael gwybod beth i'w wneud yn gweithio. Drwy benderfynu beth sy'n gweithio i chi, rydych yn fwy tebygol o gyflawni eich nodau. Mae pobl yn aml yn gosod targedau uchel iddynt eu hunain i gyrraedd targed pwysau perffaith. Pan nad ydyn nhw'n cyrraedd y targed pwysau perffaith, maen nhw'n teimlo eu bod wedi methu. Bydd hyn yn effeithio ar hyder a hunan barch gan arwain at bobl yn rhoi'r gorau iddi. Ydy hyn yn deimlo'n gyfarwydd? Meddyliwch pam rydych chi eisiau colli pwysau. Sut cewch chi fydd o hyn? Sut olwg fyddai ar eich bywyd pe baich yn colli pwysau? Gall pwyso a mesur manteision colli pwysau yn aml rhoi pethau mewn persbectif. Gnewch restr o'r hyn y byddwch yn ennill drwy golli pwysau. Efallai y byddwch yn penderfynu bod y manteision yn werth chweil. Mae rai pobl yn ei chael defnyddiol ysgrifennu rhain ar bapur a'i gadw gyda nhw. Mae gan bobl lawer o resymau dros fod eisiau gwella eu diet a'i ffordd o fyw mwyn colli pwysau. Dyma rai enghreifftiau o'r hyn y mae pobl eraill wedi rhannu â ni. Cael mwy o egni? Ffitio i mewn i dillad gwahanol. Bod a mwy o hynna'n barch a hyder. Gwella symudedd a lleddfu poen. Gallu cymryd rhan mewn gweithgareddau teuluol. I atal a iechyd. Nid yw rheolau pwysau yn syml, ond dyma'r cam cyntaf. Rydych chi wedi bod yn rhagweithiol wrth wylio'r fideo hwn. Mae meddwl am y manteision i chi yn gam bwysig iawn ac yn ffordd wych o ddechrau arni. Mwyn eich helpu, rydym wedi ychwanegu dolen isod i ddangos manteision colli pwysau. Fodd bynnag, cofiwch beth yw'r manteision personol i chi. Mae'r fideo nesaf yn y gyfres hon yn sôn am golli pwysau mewn modd realistig. Cliciwch y ddolen isod i wylio. Os ydych chi'n teimlo bod angen mwy o gymorth a gwybodaeth personol arnoch, gallwch hunan gytgyfeirio i'r adran dietegu, cliciwch ar y ddolen ganlynol a fydd yn mynd â chi i'r ffurflen hunan gytgyfeirio. Gellir postio neu e-bostio'r ffurflen hon atom ni gan ddefnyddio'r manylion ar y sgrin. Diolch. Gobeithio y bydd hyn yn ddefnyddiol i chi.